Good afternoon, country people dem. We glad for meet up wuna. Na the last one this for the week. Tori for this afternoon, trong number. We go turn back for this fire wey catch for house for finance inside Douala here. Na so too we go talk chapter for ndongame wey don happen for that side for Loum. Na for sika wetin? For sika say plenty of small pikin dem now so dem don dey smoke plenty of this wowo cigar dem. Na for sika why that wey DO e be meet up with all chief people dem and even population for Loum side for say make dem do wetin? Start for see as wey dem go control small pikin dem for palava for dey smoke banga. All the tori dem so, plus even tori sef wey newspaper dey take talk, we go bring am for this afternoon. Big Pa talk, e tell we say wetin? Person wey e dey empty last, e no fit ever put e hand for pocket. I say person wey e dey empty last, e no fit ever put hand for pocket. We wan say big thank you for you, Job Desire, you dey for side for Limbe. Na you send we Big Pa talk. I dey turn back small time. Country people dem, good afternoon. We glad plenty for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. So take talk tori for this afternoon. We go begin now with this fire again wey e be enter for Douala here. E be dey na for Thursday hot afternoon wey people dem wey dem dey work for finance house for inside Douala side there, dem only meet up fire. Make we try for enter again for inside this chapter for talk palava the fire wey take happen. Just for sabi say the fire e burn some office, country people dem, and na so too e no enter for plenty place. Yes, fire wey e take catch, as wey e start catch one time one time, na so big man for palava firefighter people dem, all dem with lamboy dem, dem land for there for take see as wey e dey so dem fit even struggle for loss the fire. The fire e be enter na for one of the room dem for inside that finance house. Na so too Michaela and the lamboy dem, all dem be dey there. Na the big man sef sef for palava for police dem wey dem dey fight with fire. You go wan talk say army rescue unit come with their tap for inside that thing, all their pipe dem, water e just comot for see as wey dem fit loss that fire before e enter for the next house. Sotey now so we dey take talk, no man e never fit for talk whether na for sika some small cable wey e cut or na how the fire take start. But na for thank Papa God say as wey e just start catch one time, na so too one time one time police or army rescue unit, if you wan put am so, dem run come for take see as wey dem dey fight the fire. If you enter that office, you go see am fine. Na the office that Oga DO sef sef e be dey there for take look thing wey happen. Big man for firefighter people dem, e sef sef dey try for talk for Oga DO as wey the fire take start. Na so too dem enter, loss all the small fire wey e fit even show head for inside that chapter. Sabi say no man no die, small machine e burn and other small book dem, dem take burn for that fire wey be catch so for that finance house for Douala side there. Make we take wuna go for Koutaba, na for Bafoussam side there. For that side, all people dem wey dem dey play money, dem dey play 100 for game. Now so gendarme people dem for Koutaba, dem don start for fight war with that game dem. Yes, make we enter for inside this one too for take talk am. Koutaba for that side so for West Region, small pikin o, big pikin o, na this game wey dey put 100 for inside 25, 5 francs, wey you dey turn turn for road now so for change 100 na trouble, for change 500 na trouble. All money e dey enter na for that game. All money dey enter. Complain wey people dem don make am, make am, make am, last last, big commander for that side so, Frederick Tonga, yi na yi lamboy dem, dem enter for inside street. Dem don start pick all the machine dem wey dem dey chop our coin dem. Yes, na the machine dem that wey dem dey chop our 100, 50 50, 25 25. So dem don talk say na war on top that machine dem. Sabi say you fit turn turn now sef for inside Douala here say you dey find change for 500, make dem give you 100, you no dey fit for see am. All 100 e dey enter na for inside the machine. All 100 inside the machine, all 100 inside the machine. So people dem for Koutaba, gendarme man wey na big man sef sef, Frederick Tongo, dem don start fight war with the people dem for machine. Sabi say the machine e dey for all corner. Na for sika dem, na yi that, na we coin dem that. You no fit see coin for outside careless, but you open that machine, you go see all coin dem for inside. Only way wey dem dey fool we, we dey only loss our money dem inside that kind of game dem. So Koutaba people dem don start glass small after wey big commander for that side, Frederick Tongo, e enter for land for see as wey e go carry all that machine dem wey e dey chop we coin dem, carry am go. Palava too this afternoon, we talk chapter for Mutumbu people dem. Yes, artists dem don vex. Dem say why minister for palava culture, Narcisse Mouelle Kombi, e get for comot with Sonacam? Why e get for comot am wey dem be don already get their team wey e be don ever tanap since wey na dem sef sef dem be dey look out am? For seka that one, strong dongameni be happen for that side for Yaoundé. Yes, artist people dem or Mutumbu people dem, dem be dey all dem sabi say some one dey dey wey dem no like the idea wey minister bring, another people dey dey wey dem like the idea. So people dem wey dem no like the idea wey na Oga Jean Pierre Somé sef sef e dey for before, dem be meet up with tori people dem and artist people dem for tell dem say for true for true, this thing wey minister for palava for culture, Narcisse Mouelle Kombi, do am, e no glad dem at all at all. So dem say dem don go find their lawyer. Dem don give all thing for lawyer, say make lawyer e carry minister and other people dem go for court for start see as wey dem go judge this palava. Dem say how dem go get their own association for Mutumbu people dem since since, now dem don come make another one say Sonacam. So dem dey talk say dem no dey inside that Sonacam at all at all. Dem no dey dey. So dem don bring lawyer man. So lawyer man now so e get for dey follow all their palava na say make dem cancel that Sonacam. For dem, Sonacam no get no use for dem. E no get no use. Dem don enter for their own side since. So minister be only get for come enter too, e see as wey the people dem fit organize dem. So artist people dem don talk say na lie. Dem no dey for inside Sonacam at all at all. Dem no fit dey dey. No one dey inside Sonacam. We go take wuna now so we go for that side so for Loum. Yes, for that side so for Loum, country people dem. We talk chapter for ndongame wey e take happen for inside quarter dey, na for side sef for Mbanga side wey e dey so, e be dey na big big ndongame. Palava banga wey pikin dem dey smoke am. Banga wey small pikin dem dey smoke am. Yes, you go see small pikin for small years, e dey hide dey smoke banga. All kind small small thing dem so, small pikin dem for this time, all thing dem sabi. Instead for dem for go school, even when dem go school, na chapter for go smoke banga. So if you see the way wey we small small pikin dem dey behave now, even the way wey dem dey dress, way wey dem dey wear their clothes, when you look am fine fine, you dey see clothes wey young boy wear am, or na young girl, you dey see am? See clothes wey dem wear am. Now so dem go talk say na Android generation. Oh boy, Android generation, you dey wear the kind of clothes dem, when dem see you for road, dem see say you be thief man. The one dem, dem wan go school, send dem for go school wusai? Dem dey play on top bicycle, play on top bicycle. Then after all the one dem so, some of dem, dem dey so so go school, go smoke cigar. Na the wowo cigar. Na for seka why that wey Oga DO for that side, e don hold big ndongame. E bring all chief dem, say make dem sidon talk how wey dem fit stop the pikin dem wey dem don dey cause palava. Sabi say some of dem, when dem smoke this cigar, dem drink even that strong medicine, dem go only comot come thief again. Yes, dem go comot come thief. So na all the one dem so e make Oga DO, e call all chief dem for that side. E say make dem sidon so talk as wey dem fit helep so that this palava for cigar and other one dem no go be for inside town. So ndongameni don hold and DO e don talk for the chief dem and population for that side say make dem sidon and make dem check as wey dem fit helep. E be dey na time for clap. All people dem glad plenty for seka say na fine meeting wey Oga DO e bring am, so that people dem sef sef dem go understand say no, small pikin dem na dem be tomorrow big people dem. Make dem no dey go smoke cigar all time, cigar, smoke banga, take tramadol, take the one, take the one, take coke. After dem comot again, dem go dey go thief. Dem dey kill dem or dem knack dem sotey dem die. So ndongameni don start, and small time we go start hear result for that ndongameni. We be talk with one chief for that side. We be ask the chief plenty plenty question, so e go take time e answer we one after another. First question wey Zakino Mulum e put am for that chief na say make e talk chapter for the ndongame wey na palava for banga. Make we hear wetin wey chief talk. Cigar wey small pikin dem dey smoke today, we get for sensibiliser all we population, make say we put last for all that thing. We go make comité de vigilance wey go work for name for baraba that tobacco wey we pikin dem dey smoke, because e don pass mark. Say be small pikin, small school pikin dem dey smoke that tobacco for this time. E no fine. Yes, before chief e be wan go, Jacquino e be ask yi too say how e see town, dirty for town, wetin e get for talk. Make we hear yi. For dirty, man no fit talk again. Dirty don pass mark. That wey we hear say population dey plenty, na so so dirty too plenty. Mayor too dey for dey like na some people wey dem no dey safe, because mairie e no get no one motor, no one thing for take carry dirty. Yes, Chief, before you wan go, make we ask you last question. Nkunkuma don talk say decentralization e go come. Wetin you get for talk for palava decentralize? We dey see am say that decentralization, if e come, e go fine plenty, because we get plenty société sef for inside we arrondissement wey dem dey move sand, sand, sand outside, but wey dem no work too no nothing for inside arrondissement. E no go be for some country, for some place wey we get sand sand, as we waka for inside poto poto any day. That decentralization e go come, and we dey glad say make e come quick. Yes, thank you plenty, Chief, for the plenty answer wey you give am for we man Jacques Inomulum. Make we hear some one mami for that side so for Loum. E take talk palava this ndongamen wey DO make am. E glad plenty. Make we hear yi talk. Say that sous-préfet, e take part for that small pikin for 16 ans. Sotey, and dem di sumu mbanga, and na dem no di go school. Dem di comot for house, dem tout kwa. For take go school, dem no di go school. Dem di go na for inside cacao, banana, sumu mbanga. We di beg say pa teacher dem wey dem di teach people pikin dem, say dem begin take care for pikin wey e never come school, begin talk for papa and mami say pikin never come school today. For sika say dem di come, dem di go sumu na mbanga. E don pass mark. Yes, na mami that for pikin. Country people dem, Friday na the last one dem that we be fit for show am, but sabi say tori wey dey enter for we ear for side for Bamenda, e dey try for tell we say all man e dey na for inside house. Business people dem don lock their store na for sika say wetin? Dem dey try for talk say after some small shaking wey e take pass for Bamenda yesterday, today all place e dey na black black. You fit understand thing wey I try for talk. Kamamburu dem dey for all corner, so all people dem dey fear. Kamamburu no dey shoot, but people dem dey fear for sika say dem no sabi thing wey fit happen. So all man, business people dem, dem don lock their door. All man e dey na for inside house. One dem wey dem dey run, dem dey run, according to tori that wey we dey hear am for that side so for Bamenda. Tori wey newspaper dem sef sef dey talk, e dey. Make we enter for inside The Guardian Post wey e dey for outside this morning time. Guardian Post e editorial for this morning, dem dey try for tell we say wetin? Time e don reach wey dem get for talk for small pikin dem the true true talk for palava wetin e mean for 11 February. If you wan sabi that one fine fine, The Guardian Post get that answer. So so for inside The Guardian Post, dem try for tell we say wetin? Three clap for Alamine May and e boy dem for inside minister wey dey look out we money for country. Why dem dey talk say make dem give dem three clap? Na for sika say even as wey Northwest palava e dey, even Boko Haram, other small small thing dem wey dey worry country, so so people dem wey dem dey work under gomna, dem dey so so chop their money like salary all month. How e dey make the kind one? Na the big big one that dem talk say make dem give plenty hand for clap. So so for inside The Guardian Post, wuna go fit for read palava for wetin? As wey Anglophone teacher people dem, Anglophone Teacher Trade Union, e don meet up, e don vex plenty with Prime Minister for palava appoint for GCE registrar. This one e dey come wey SDF dem sef sef, dem don get number 3 name wey e get for knack head with Osih Joshua and Honourable Joseph Mbah for which man e go tanap like represent for SDF for palava vote for 2018. All that tori dem so plus other one, The Guardian Post e get am. Make we take wuna enter for The Post Weekender wey e dey for outside. The Post Weekender wey dey for outside, e try for tell we palava 2018 vote. Popo e don talk say Senate their own vote, e go happen na for 25 day for March moon. Other tori dem dey as wey dem tell we as wey Popo e make appoint for new people dem wey dem go look out we Constitutional Council. So so for inside The Post Weekender, dem try for tell we as wey 11 February dey come, DO e don talk say make dem no sell no chop or make no dancing no dey sef sef for as wey Youth Day e dey pass. If wuna wan sabi, na for enter for the Post Weekender wey e so so get another tori for dey, as wey dem dey tell we say ngomna, dem dey talk for ngomna people dem say make dem left lawyer and family people dem for Ambazonia people dem dey catch dem, make dem take see dem. All that tori dem so, wuna fit for read am for the Post Weekender plus other tori dem wey dem get am for inside. Make we enter now so for Nouvelle Expression wey dey for outside. Nouvelle Expression wey dey for outside for this morning time, e turn back for inside chapter for National Assembly wey e take born. Nzongang e dey blame Kabayege Jibril. Na for sika wetin? Na for enter for inside that chapter for sabi why wey Nzongang e dey blame Kabayege Jibril for palava fire wey e catch so for National Assembly. When wuna enter fine fine for inside, wuna go read for corner other small small hot number dem, thing wey e dey pass for inside country, according to wetin wey Nouvelle Expression e take carry am today. We go enter now so for Le Messager wey dey for outside. Le Messager wey dey for outside, e dey try for tell we how wey popo e don make Anglophone people dem. Yes, how wey popo e don make Anglophone people dem. Wetin dem get for talk for that chapter, na for enter for inside. This one e dey come too wey wetin United, dem dey try for tell we say European Union dem sef sef dem don contribute 100 billion francs CFA. Na for sika wetin? For sika palava for on that side for Northwest. So if wuna read tori dem fine fine, dem get other tori dem wey wuna fit read am, wey wuna go sabi as wey country e dey waka. Last story for this afternoon na Mutation. Mutation wey dey for outside, e enter na for inside CPDM party sef sef, wey e dey talk say big big trap e dey as wey Senate palava e get for happen. Big trap e dey as wey Senate palava e get for happen. Other tori dem dey wey Mutation wey comot today e take carry am. If wuna never read tori, just go for the nearest one wey dey for your corner, pick anyone, start for read am for sabi wetin wey dey happen. Country people dem, na so we see country this half time. Make wuna sabi say Pidgin News Debate e dey all Saturday dem, 12:30 sotey for 1:30. Na time for we for talk with stranger dem, talk all the thing dem wey e don dey happen for inside the week. We dey take style talk say happy weekend for all people dem wey dem don dey look out we, all people dem wey dem don dey send image, people dem wey dem don dey help say make the program waka fine. We dey member you, Oga Lai for Kumba, Derek Jato for Buea, even you Davidson Maimo for that side so for Limbe, Jenny Edmond, Bustella, Bamenda side. We also member you wey dem dey call you say Jacques Inomolong for that side so for Loum, Kupe Manenguba side. For this side, Chief Robert Mukube, you dey, even Ashtesi, that one na Claude Ikwa and Steve Ebule. All people dem dey, plus camera people dem wey dem don dey look us say make program waka fine. If you don take table, chop your chop fine, bon appétit. Ambassador go meet up wuna for 12:30 for Saturday for Pidgin News Debate. Wuna hold am tight. Good afternoon, country people dem. We glad for meet up wuna. Na the last one this for the week. Tori for this afternoon, trong number. We go turn back for this fire wey catch for house for finance inside Douala here. Na so too we go talk chapter for Ndongame wey don happen for that side for Loum. Na for sika wetin? For sika say plenty of small pikin dem now so, dem don dey smoke plenty of this wowo cigar dem. Na for sika why that wey DO e be meet up with all chief people dem and even population for Loum side for say make dem do wetin? Start for see as wey dem go control small pikin dem for palava for dey smoke banga. All the tori dem so, plus even tori sef wey newspaper dey take talk, we go bring am for this afternoon. Big Pa talk, e tell we say wetin? Person wey e dey empty lass, e no fit ever put e hand for pocket. I say person wey e dey empty lass, e no fit ever put hand for pocket. We wan say big thank you for you, Job Desire, you dey for side for Limbe. Na you send we Big Pa talk. I dey turn back small time. Country people dem, good afternoon. We glad plenty for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. As we take talk tori for this afternoon, we go begin na with this fire again wey e be enter for Douala here. E be dey na for Thursday hot afternoon, wey people dem wey dem dey work for finance house for inside Douala side there, dey only meet up fire. Make we try for enter again for inside this chapter for talk palava the fire wey take happen. Just for sabi say the fire e burn some office, country people dem, and na so too e no enter for plenty place. Yes, fire wey e take catch, as wey e start catch one time one time, na so big man for palava firefighter people dem, all dem with lamboy dem, dem land for there for take see as wey e dey so, dey fit even struggle for loss the fire. The fire, palava banga wey pikin dem dey smoke am. Banga wey small pikin dem dey smoke am. Yes, you see small pikin for small years, e dey hide dey smoke banga. All kind small small thing dem so, small pikin dem for this time, all thing dem sabi. Instead for dem for go school, even when dem go school, na chapter for go smoke banga. So if you see the way wey we small small pikin dem dey behave now, even the way wey dem dey dress, way wey dem dey wear their clothes, when you look am fine fine, you dey see clothes wey young boy wear am, or na young girl, you dey see am? See clothes wey dem dey wear am. Now so dem go talk say na Android generation. Oh boy, Android generation, you dey wear the kind of clothes dem, when dem see you for road, dem see say you be thief man. The one dem dey wan go school, instead dem for go school, wusai? Dem dey play on top bicycle, play on top bicycle. Then after all the one dem so, some of dem, dem dey so so go school, go smoke cigar. Na the wowo cigar. Na for seka why that wey Oga DO for that side, e don hold big ndongamen. E bring all chief dem, say make dem shidon talk how wey dem fit stop the pikin dem wey dem don dey cause palava. Sabi say some of dem, when dem smoke this cigar, dem drink even that trong medicine, dem go only comot kam thief again. Yes, dem go comot kam thief. So na all the one dem so e make Oga DO, e call all chief dem for that side. E say make dem shidon so talk as wey dem fit helep so that this palava for cigar and other one dem no go be for inside town. So ndongamen e don hold, and DO e don talk for the chief dem and population for that side say make dem shidon and make dem check as wey dem fit helep. E be dey na time for clap. All people dem glad plenty for seka say na fine meeting wey Oga DO e bring am, so that people dem sef sef dem go understand say no, small pikin dem, na dem be tomorrow big people dem. Make dem no dey go smoke cigar all time, cigar, smoke banga, take tramadol, take the one, take the one, take coke. After dem comot again, dem go dey go thief. Dem dey kill dem or dem knack dem sotey dem die. So ndongamen e don start, and small time we go start hear result for that ndongamen. We be talk with one chief for that side. We be ask the chief plenty plenty question, so e go take time e answer we one after another. First question wey Zakino Mulum e put am for that chief na say make e talk chapter for the ndongamen wey na palava for mbanga. Make we hear wetin wey chief talk. Cigar wey small pikin dem dey smoke today, we get for sensibiliser all we population, make say we put last for all that thing. We go make comité de vigilance wey go work for name for palava that tobacco wey we pikin dem dey smoke, because e don pass mark. Say be small pikin, small school pikin dem dey smoke that tobacco for this time. E no fine. Yes, before chief e be wan go, Jacquino e be ask yi too say how e see town, dirty for town, wetin e get for talk. Make we hear yi. For dirty, man no fit talk again. Dirty don pass mark. That wey we hear say population dey plenty, na so so dirty too plenty. Mayor too dey for dey like na some people wey dem no dey safe, because mairie e no get no one motor, no one thing for take carry dirty. Yes, chief, before you wan go, make we ask you last question. Nkunkuma don talk say decentralization e go come. Wetin you get for talk for palava decentralize? We dey see am say that decentralization, if e come, e go fine plenty, because we get plenty société sef for inside we arrondissement wey dem dey move sand, sand, sand outside, but wey dem no work too no nothing for inside arrondissement. E no go be for some country, for some place wey we get sand sand, as we waka for inside poto poto any day. And that decentralization e go come, and we dey glad say make e come quick. Yes, thank you plenty, Chief, for the plenty answer wey you give am for we man Jacquino Mulum. Make we hear some one mami for that side so for Loum, e take talk palava this ndonga man wey DO make am, e glad plenty. Make we hear yi talk. Say that sous-préfet, e take part for that small pikin for 16 ans. Sotey and dem di sumu mbanga, and dem no di go school. Dem di comot for house, dem tout kwa for take go school, dem no di go school. Dem di go na for inside cacao, banana, sumu mbanga. We di beg say pa teacher dem wey dem di teach people pikin dem, say dem begin take care for pikin wey e never come school, begin talk. Am e be enter na for one of the room dem for inside that finance house. Na so too Michaela and the lamboy dem, all dem be dey dey. Na the big man sef sef for palava for police dem wey dem dey fight with fire. You go wan talk say army rescue unit come with their tap for inside the thing, all their pipe dem, water e just comot for see as wey dem fit lost that fire before e enter for the next house. Sotey now so dey take talk, no man e never fit for talk whether na for seka some small cable wey e cut or na how the fire take start. But na for thank Papa God say as wey e just start catch one time, na so too one time, one time, police or army rescue unit, if you wan put am so, dem run come for take see as wey dem dey fight the fire. If you enter that office, you go see am fine. Na the office that Oga DO sef sef e be dey dey for take look thing wey happen. Big man for firefighter people dem, e sef sef dey try for talk for Oga DO as wey the fire take start. Na so too dem enter, lost all the small fire wey e fit even show head for inside that chapter. Sabi say no man no die, small machine e burn and other small book dem, dem take burn for that fire wey be catch so for that finance house for Douala side there. Make we take wuna go for Koutaba, na for Bafoussam side there. For that side, all people dem wey dem dey play money, dem dey play 1 100 for game. Now so gendarme people dem for Koutaba, dem don start for fight war with that game dem. Yes, make we enter for inside this one too for take talk am. Koutaba for that side so for West Region. Small pikin o, big pikin o, na this game wey dey put 1 100 for inside 25, 5 francs, wey you dey turn turn for road now so for change 100 na trouble. For change 500 na trouble. All money e dey enter na for that game. All money dey enter. Complain wey people dem don make am, make am, make am, last last, big commander for that side so, Frederick Tonga, yi na yi lamboy dem, dem enter for inside street. Dem don start pick all the machine dem wey dem dey chop our coin dem. Yes, na the machine dem that wey dem dey chop our 1 100, 50 50, 25 25. So dem don talk say na war on top that machine dem. Sabi say you fit turn turn now sef for inside Douala here say you dey find change for 500, make dem give you 1 100, you no dey fit for see am. All 100 e dey enter na for inside the machine. All 100 inside the machine. All 100 inside the machine. So people dem for Koutaba, gendarme man wey na big man sef sef, Frederick Tongo, dem don start fight war with the people dem for machine. Sabi say the machine e dey for all corner. Na for seka dem. Na yi that, na we coin dem that. You no fit see coin for outside careless, but you open that machine, you go see all coin dem for inside. Only way wey dem dey fool we, we dey only lost our money dem inside that kind of game dem. So Koutaba people, dem don start glass small after wey big commander for that side, Frederick Tongo, e enter for land for see as wey e go carry all that machine dem wey e dey chop we coin dem, carry am go. Palava too this afternoon, we talk chapter for Mutumbu people dem. Yes, artists dem don vex. Dem say why minister for palava culture, Narcisse Mouelle Kombi, e get for comot with Sonacam? Why e get for comot am wey dem be don already get their team wey e be don ever tanap since wey na dem sef sef dem be dey lookot am? For seka that one, strong ndonga men e be happen for that side for Yaoundé. Yes, artist people dem or Mutumbu people dem, dem be dey all dem. Sabi say some one dem dey wey dem no like the idea wey minister bring, another people dem dey wey dem like the idea. So people dem wey dem no like the idea wey na Oga Jean Pierre Somé sef sef, e dey for before, dem be meet up with tori people dem and artist people dem for tell dem say for true, for true, this thing wey minister for palava for culture, Narcisse Mouelle Kombi, do am, e no glad dem at all at all. So dem sef sef dem don go find their lawyer. Dem don give all thing for lawyer, say make lawyer e carry minister and other people dem go for court for start see as wey dem go judge this palava. Dem say how dem go get their own association for Mutumbu people dem since since, now dem don come make another one say Sonacam. So dem dey talk say dem no dey inside that Sonacam at all at all. Dem no dey there. So dem don bring lawyer man. So lawyer man now so e get for dey follow all their palava na say make dem cancel that Sonacam. For dem, Sonacam no get no use for dem. E no get no use. Dem don enter for their own side since. So minister be only get for come enter too, e see as wey the people dem fit organize dem. So artist people dem don talk say na lie. Dem no dey for inside Sonacam at all at all. Dem no fit dey there. No one dey inside Sonacam. We go take wuna now so we go for that side so for Loum. Yes, for that side so for Loum, country people dem. We talk chapter for ndongame wey e take happen for inside quarter dey, na for side sef for Mbanga side wey e dey so, e be dey na big big ndongame.